E maneho finansiero di desviashonnan di destaho públiko no por wòrdu kontrolá i p'esei nan ta inkonfiabel. 175 mion florin no por wòrdu kontrolá, ku ta enserá 71% di tur desviashon. Di e sobrá desviashonnan, 25%, ku ta un suma di 64 mion florin, a wòrdu aprobá kontra di reglanan. Di tur e desviashonnan aki, solamente 1% a wòrdu aprobá na un manera konforme di lei. Si no kumpli ku reglanan, gobièrnu ta kore e riesgo di aprobá tarea ku no tin e mayor relashon di preis i kalidat. Kumplimentu di lei no ta wòrdu stimulá, simplemente paso no tin sankshon mará na dje. Bo ke sa kua rekomendashonnan Kontrolaria General a proponé? Lesa esaki den nos rapòrt.